Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Filipos Kapitulo 1. Kadagiti amin at tao ti Diyos ngagnaed dita Filipos. Isuda ang makipagkaykaysa ken ni Kristo Jesus. Kastamet kadagiti panglakayan ken nadutukan a katulungan iti iglesia. Sapay kumata parabor ken talnati ited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo ken ni Apo Hesukristo. Naggapo kada kami daytoy asurat, da Pablo ken Timoteo nga adipen ni Kristo Jesus. Agyamanak iti Diyos ko tunggal malagip kayo. Tunggal idawdawatan kayo, agkararagak asirarag-o, gapo iti panang tulong yu kanyak iti pan nakaisaknap ti Ebanghelyo. Manipod iti damo anay kasaba kada kayo aging gaita. Kapkap nekak ati Diyos, anang irugi iti daytoy na imbag nga aramid kada kayo, ilepas na aging gaital daw a panagsobli ni Kristo Jesus. Kanayon nga da kayo iti puso. May parbeng akastoy tiriknak kada kayo, tanakiraman kay amin iti daytoy a parabor nga impangruna nga inted ti Diyos kanyak. Uray idi si waya-waya akpay amang salaknib, ken mang patalged iti Ebanghelyo, ken uray pay ita nga addaak iti pagbaludan. Ammo ti Diyos apudno ti kunak akasla kadakkel ti ayat ni Kristo Jesus daytoy nga ihiliw ko kada kayo. Ikarkararag ko adumakkel ko maadumakkel ti ayat yo, agraman pudno apan nakaammo ken nananay apan nakaawat. Tapno mabalin nyo apilyen ti kasayaatan. Iti kasta, awan to ti anyaman a kinarugit ken pakababalawan nyo, inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Mapnon to ti biyagyo iti pudno a kinaimbag anilang Hesukristo ti makaaramid, ket daytoy ti pakaitanukan ken pakaidaydayawan ti Dios. Kakabsat ko iti pamati, kayat ko amaamuan nyo apudno a nakatulong iti pan nakaisakdap ti Ebanghelyo dagiti napasama kanya. Kas bunga na, ammo dagiti amin agwardya iti palasyo, ken amin nga adda ditoy, ana ibaludak gapo ta adipen nak ni Kristo. Ket gapo iti panakaibalod ko, imad adda ti panagtalek ti kaadwan kadagiti kakabsat iti Apo. Iti kasta, timmuredda amang ikaskasaba iti mensahe nga awan pagbutnganda. Agpayso nga ikasaba ti sumagmamano kadakwada ti naimbag adamag may papan kini Kristo, gapo ta naapal ken man nakiapada. Ikasaba mo ti dadduma tanadalos ti panggepda. Aramiden da ti kasta, gapo iti ayat, taamuda nga inted ti Diyos kanyak ti trabaho amang salaknib iti Ebanghelyo. Agin ko kuna dagiti dadduma amang ikasaba iti maipapan kini Kristo, ta mga sabada gapo iti agom. Ipagarupda amanayunan da tirigat ko iti kaaddak iti pagbaludan. Ngem anya nga rod ti mabalin ko? Maragsa ka nakit di iti napasamak, tinasken ket maikasaba ni Kristo iti uray anya apamuspusan, na imbagman ti panggepda, wenno agpaay lang iti pagimbaganda. Wen, agragsakak tulad ta. Taamok amawaya-waya anak to, babaan kadagiti kararagyo, ken iti tulong ti Espiritu ni Hesukristo. Nasged ti tarigagay ken namnamak, adyak ko maagliway iti pagrebengak uray kaanuman. Nudiket kan kanayon kuma. Nangruna ita, amapnuak iti tured, tapno babaan iti bagik, may dayaw ni Kristo. Agbiagak man wenno matayak. Taan niya ngamin tibiyag, kanyak laabyang. Tibiyag isu ti panagsirbi kini Kristo, ket ti ipapatay, ibilang ko agungguna, saan apan nakapukaw. Ngem no babaan iti panagbiag ko, ad-ado ti maaramid ko anapatag. Diyak maibaga no anya ti pilyak, taagin innagaw kanyak dagitoy dua. Tarigagayak unay ti sumina iti daytoy abiyag, ket tumipunak kini Kristo.
Nasaysaya at daytoy para kanyak. Ngemnas ken unay nga agbiagak pay gapo kada kayo. Awan duwadwak iti daytoy, isut gapo na nga amok nga agbiagak pay. Makipagbiagak pay kada kayo amin, tapno nayunak ti panagrangay, ken panagraguyo iti pammati. Isut gapo na nga inton at daak manen iti dinnayo, ad-addan tupay ti panggapuan nyo amang ipanakkel kanyak iti panagbiagyo, ken ni Kristo Jesus. Mayan nurot kumangarod ti panagbiagyo iti ebanghelyo ni Kristo. Tasarungkarang kayo man wenno saan, madamag kukuma anatibker kayo iti maymaysa a panggep, ken sangsang kamaysa kayo a makidangadang gapo iti pammati, ane ibatay iti ebanghelyo. Di kay agbuteng kadagiti kabusuryo, agtured kayo akang kanayon. Daytoy ti mangipakita kadakwada a maabak danto, ngem agbaligi kayto tapagbaligin na kayo ti Dios. Tanaited kada kayo ti gundaway nga agserbi ken ni Kristo. Saan laeng ababaen iti panamatiyo kenkwana, no di pay ket ti panagsagabayo gapo kenkwana. Ita, kadwa kayon a makiranget iti dangadang, a nakitayo a nakirangrangetak iti napalabas, ken kas madamdamagyo, pakirangrangetak paylaan. Filipos Kapitulo 2. Mapapigsa kayo iti panagbiagyo ken ni Kristo, ken maliwliwa kayo gapu iti ayat na. Adda panakikadkadwayo iti espiritu, ket agdidinnungo, ken makipagrikna kayo iti tunggal maysa. Dawatek ngarod kada kayo, nga itedyo tinananay aragsak ko, babaen iti panagmaymaysayo iti panunot, ayat, kararwa, ken nakem. Di kay agaramid iti anyaman, gapo iti kinaagom, wenno kinapalangguad. Agpakumbaba kayo kitdi iti maysa ken maysa, ket diyo ipagarop anay imbag kayo ngem dagiti dadduma. Saan la at ipagimbagan nyo ti kitaan nyo? Kitaan nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa. Adda kumakada kayo ti kababalin, akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay addaan iti galad ti Diyos, di na inkan kano ti panakipada na kenkwana. Si aayat ket di anang ibaba iti bagina, ket innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin a tao, nagparang iti natawan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken ni patay, wen uray iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy, intanok ti Diyos iti kangatuan asaad, ket inted na kenkwana tinagan anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin a parswa sa dilangit, ditoy daga ken iti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin a tao anig Hesu Kristo, isu ti Apo, apakaidaydayawan ti Diyos Ama. Isot gapuna, ingungutek agagayem. Ano kasanot ti kanayon a panagtulnogyo idi addaak kada kayo, at addapay kumaita taawanak iti dennayo. Agtrabaho kayo as ipapasnek, ken nananay ti panagraem, ken panagdayaw yo iti Diyos, agingga nga awan pagkurangan ti pannakaisalakan nyo. Kan kanayon ngamin ngagtrabaho ti Diyos kada kayo, tapno pagbalinin na kayo as aayat, ken madadaan nga agtungpal iti panggep na. Iti uray anya nga aramidin nyo, di kay agtantanabutob wenno agsusupyat. Tapno awan pakababalawan nyo ket nadalos kayo. Kas awan mulit na nga anak ti Diyos, nga agnaed iti lupong anapno iti agkakadakas, ken managbasol at tao. Bayat ti panangipaayo kadakwada iti mensahe amang ted iti biag, agranyag kayo kadakwada akas silaw, tapno addanto panggapwak amang itangsit kada kayo, inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Tama ipakitan to anasaya at tinagbanagan ti amin a nagbambanlugak.
Agragsakak uray numasapol a maibuyat ti darak a mainayon iti sakripisyo nga idaton ti pamatiyo iti Diyos. Kastamet a masapol nga agragsak kayo, ket makipagrag-o kayo kanyak. Iti mabiit, no ipalubos ni Apo Jesus, ibaon kunto kada kayo ni Timotyo, tapno amun na ti kasasaadyo, ket maparigtaak no maamuak ti maipapan kada kayo. Isulang ti makipagrik na kanyak, isulaeng ti napaypayso amang isakit kada kayo. Awan ti sabali a birbiruken dagiti dadduma at tao, no saan la ati bukod da apagsayaatan. Di da pampanunuten no kasano a maaramid da ti pagayatan ni Jesucristo. Ammuyo ti kabailan ni Timotyo, takas kamila agama a nagtrabaho, maipoon iti ebanghelyo. Namnamaek nga rod nga ibaon ni Timotyo kada kayo, apaman a maamuak ti pagbanagak. Agtalikak iti Apo a makaumayak metlang kada kayo, iti saanen a mabayag. Napanunot ko a masapol a pagsubliyekon kada kayo ni kabsat tayo nga Epafrodito. Maysa a katrabahwak ken kadwak a nakidangadang. Iso ti dinutukan nyo nga agsirbi akas pan nakabagiyo at tumulong kanyak. Mailiw a kumita kada kayo amin. Ket madanagan unay, agsipod ta naamuan na anadamag yo kano anagsakit. Agpayso anagsakit, ket nagistayan natay, ngem kinaasyan ti Diyos. Saan lang nga iso ti kinaasyan ti Diyos, ngem oray pay siya, ta inlisinak iti dakdakkel aladingit. Ad-adda nga rod ti gagar ko amang ibaon ken ni Epafrodito. Tapno maragsakan kayo a makakita manen kenkwana, ket mapukaw meten ti ladingit ko. Awatin nyo nga rod asirarag-o akas maysa akabsat iti Apo. Ipakita yo ti pambadayaw yo kadagiti amin akas kenkwana. Taimpusta na ti biag na, ket nagistayan natay gapo iti trabaho ni Kristo, tapno maited na kanyak ti tulong asaan nyo a mabalin nga ited. Filipos Kapitulo 3. Kamaudyanan na kakabsat ko, agragsak kay kuma gapo iti pan nakikaysayo iti Apo. Diyak rigaten nga ulit-ulitin kada kayo dagitoy abambanag nga insurat kon, ket mayadayo kayo iti peggad. Agannad kayo kadagiti aso. Agannad kayo kadagiti tattao nga agaramid iti dakas. Agannad kayo kadagiti tattao amang ipapilit iti pannakakugit. Datayo, saan nga isuda, ti pudno anakugit, tagdaydayaw tayo iti Diyos, babaen iti Espiritu na. Agrag-o tayo, tatibiyag tayo, adda kini Kristo Jesus, ket saan tayo ngagtalek kadagiti seremonya. Mabalin kumatkit di ti agtalek kadagiti kakasta abambanag. No adda mangipagarop a mabalin na ti agtalek kadagiti seremonya, dakdakkel pay ti panagtalek ko. Nakugitak iti maikawalo nga aldaw, kalpasan ti pannakayanak ko. Nayanakak nga Israelita iti tribo ni Benjamin. Maysaak apuro a Hebreo. Kas maysa a Fariseo, inanurot ko idi tilintag dagiti Hudyo. Napasnekak unay idi nga agaramid kadagiti pagarup ko a pagayatan ti Diyos, ket uray ko lain dadanes dagiti tattao ti iglesia. No maipapan iti panagtungpal iti lintag, awan idi ti pakababalawak. Ngem dagiti amin ngem bilang ko agungguna. Mabigbig ko itan nga awan patigda, gapo ken Kristo. Wen, ibilang ko amin apukaw, tapno magunod ko tinapatpateg, nga iso ti pannakaammo ken ni Kristo Jesus nga apo. Gapo kinkwana, binaybay akon ti amin amasansan idi nga aramidak. Imbeleng ko amin ida akas rugit, tapno kas kunadan, magunod ko ni Kristo, ket awan ti pagkurangan ti pannakikaysak kenkwana. Awanen ti bukod ko a kinalintag.
1. Ti kinalintag a magunod, babaen iti panagtungpal iti lintag. Adda kanya kon ti kinalintag a magunod, babaen iti pamati ken ni Kristo. 1. Ti kinalintag nga agtaod iti Dios ken maibatay iti pamati. Tila tarigagayak iso ti pannakaamok ken ni Kristo. Ti pannakapadas ko iti pannakabalin ti panagungar na. Ti pannakipagsagabak kenkwana ken ti panagbalin ko akas kenkwana iti ipapatay na. Iti namnamak a mapagungarak tumet. Diyak kunaen a nagbaligi akon wenno awanen ti pagkurangak. Ngem itultuloy ko nga ikabil ti amin a kabaelak amang gunod iti gungguna. Daytoy ti panggep nga adday ti panunot ni Kristo Jesus iti inawisnak a sumurot kenkwana. Kinapudno na kakabsat, diyak ibaga a naragpat kun daytoy. Aramidek ket di ti maysa a banag. Lipatek amin a napalabas ket ipakat ko ti amin a kabaelak amang gunod iti adda iti masangwanan. Iti kasta, si pipingetak nga agtaray nga agturong iti pagtungpalan, tapno magunod ko ti gungguna, ayaw awis ti Diyos kadatayo, babaen ken Kristo Jesus. Ngarod, kastoy metla kuma tirik natay amin anataengan iti pamati. No adda sumagmamano kada kayo a maigidyat tirik nana, ilawlawag to ti Diyos daytoy. Ngem uray no anyan to dayta, agtuloy tayo nga agturong iti masangwanan, kas mayan nurot iti mismo a pagalagadan at tinungtungpal tayo aging gaita. Ituloy yo kakabsat ko, ti tumulad kanya. Impakita min kada kayo ti umno a pagtuladan nyo. Siputan nyo a naimbag dagiti sumurot iti daytoy a pagtuladan. Namin adon nga imbagak daytoy kada kayo, ket agsangitak amang ibagamanen, nga adu dagiti mangdaddadael iti kaipapanan ti ipapatay ni Kristo iti krus, gapu iti kita ti panagbiagda. Agtungpaldanto iti infierno. Ibilang dangamin a Diyos da dagiti paggardeman ti bagida. Pagpalangguad da dagiti rebeng da kumakit di nga ibain. Ket dagiti laeng na ilubungan a bambanag ti pampanunutem da. Ngem datayo, makipagili tayo sa dilangit. Ket sigagagar tayo nga gururay iti ay ti mangisalakan kada tayo, nga aggapo sa dilangit. Ni Apo Hesu Kristo. Baliwan nanto na ito'y nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinen nanto akas iti nagloryaan abagina, babaen iti isumot lang apan nakabalin, ama magturay ken kuana iti amin abanag. Filipos Kapitulo 4. Kakabsat ko, napateg kay unay kanyak, ket mailiwak kada kayo. Da kayo tiragsak ken balangat ko. Isot gapuna, ay ayatek a kakabsat, ngagtalinaed kayo as ititibker iti panagbiagyo iti Apo. Ipakpakaasik kada kayo, Evudias ken Sintiki, ngagtunos kay kuma akas agkabsat iti Apo. Kastamet kin ka a mapagtalkan a katulungak, kayat ko atulungam dagiti dua a babae. Impasnek da ti timbulong kanyak iti pan nakaisaknap ti Ebanghelyo. Agraman ni Clemente ken dagiti amin a katrabahuak a nailanad tinaganda iti libro ti biag. Kankanayon kuma nga agrag-o kayo iti Apo. Kunak manen, agrag-o kayo. Ipakita yo ti kinaanos yo kadagiti amin at tao. Asidegen ti ay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem tunggal agkararag kayo iti Diyos, ket agdawat kayo, di liplipatan ti agyaman kenkwana. Aywanan na kayto ti talna ti Diyos, adi matukod a panunuten ti tao, tapno natalged dagiti puso ken panunot yo, iti pan nakikaysayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na kakabsat ko,
panunutin nyo laeng dagiti bambanag a naimbag ken maikari arauman. Dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalos, napintas ken nadayaw. Ipakatyo dagiti inadal ken inawatyo kanyak. Dagiti nangngegyo a sinaok ken nakitayo nga inaramid ko. Ket addanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo. Nagdakkelen ti rag-ok iti panagbiag ko iti Apo. Kalpasan tinabayag a tiyempo, gundaway yumanen nga ipakita ti panangipateg yu kanya. Diyak kayat asawen anauma kayon. Awan la ti gundaway yu idi amang ipakita iti panangipateg yu kanya. Diyak met ko na daytoy gapo ta mariknak anabaybay anak. Nasursuro kon ti mapnek iti anyaman nga adda kanyak. Ammok tirik na ti makurkurangan. Ammok met tirik na ti aglaplapusanan. Nasursurok daytoy apalimad. Tapno iti sadino man, iti amin a tiyempo, mabsugak man wenno mabisinak. Aglaplapunusanak man, wenno agkurkurangak, mariknaklatta ti pannakapnak. Kabaelak asarangten tanyaman na banag, babaen iti pannakabalin ngainted kanyak ni Kristo. Nupay kasta, naimbag kayo unay tatinulungan dak kadagiti rigat ko. Da kayo at taga Filipos, ammuyo ada kayo lang ti iglesia at imulong kanyak, iti pimanawak ijay Macedonia, iti mairugi ang maikaskasabati na imbag adamag. Da kayo lang tinakiraman kadagiti gungguna ken pukaw ko. Saan lang ang aming pinsan ngayon pauitan dak iti tulong yo, iti masapol ko ti tulong ijay Tesalonica. San agapo ta kayat kulaan ti umawat kadagiti sagot? Tarigagayak kit di makita ti adupay anaimbag nga aramid, amainayon iti aramid yo. Adtoy nga rod nga awatek dagiti amin nga intedyo kanya, ket agyaman unay. Nagsursurok pa'y ti intedyo. Adda aminen a masapol ko, ita tainyag ni Epaprodito dagiti amin asagot yo. Arig dati daton anabanglo ti ayamuom na iti Diyos. Maysa a sakrifisyo a maikari ken makaparagsak ken kuana. Ket ited to ti Diyos ti amin a masapulyo, babaen iti nawadwad a kinabaknang na ken ni Kristo Jesus. Madaydayaw kuma ti Diyos ken ama tayo iti agnanayon. Amen. Kablaawak dagiti amin at tao ti Diyos ken ni Kristo Jesus. Pakumustaan da kayo dagiti kakabsat akadwak ditoy. Pakumustaan da kayo met dagiti amin at tao ti Diyos ditoy. Nang runa dagiti agsirserbi iti palasyo ti emperador. Sapay kuma taadda kada kay amin ti parabor ni Apo Hesukristo.